Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni Meitei ho kiphinna chu ihet soh kei diu ahin, tunia Meitei ho kiphinna hin ipi tup le doi neiya kiphinna anei u ham ti hi tunia hi neokhat ahilchetna tobang ahilou ahile kigin theina diuva Meitei hon tunia kiphinna anei uva hi ipi tup le doi anei pen uva hiche tobang kiphinna ahin nei u ham ahilou ahile, ahilou ding beh khat tunia ahin bol ho hi, mabana ichan geiya amaho hin tohgon anei got u ham ti ho hi hetthemna diuvin hin sei u hitin, hichea hi alangkhat a ivet na ahile tunia hi kipa a um a um ahilou ahile, da umna tah khat jong hi um kit ahin, hijeh a chu tunia hiche chungchang ho hetthemna diuvin neocha houlimna inei u hitin, sotlou cha gasei u hitin. Hichea COCOMI kiti ho loi hi ihet diu ahin, eiho ihung kiboi til uva, eiho Kuki nam sunga gal hin phongdoh te chu ahiuvin. Manipur gam sunga hi tuletua hi, Kuki chate suhmangna dinga pan hala pen hi Arambai ahin, aban le Leepun ahin, Meitei Leepun ho ahin, aban le CSO langa hi COCOMI ho, amaho thum panlahna jala hi tuchan geiya hi kiphinna chelha a ahilou ahile kiboina hi um jing ahi ti jong hi mi jousen ihet u ahin. Ahinla hiche ho thum ho hi, hiche group thum ho alamkai pen chu ahile Meitei CM pa hin hita chu atosot jinga amaho hin ahithei chana Manipur gamsung hi Meitei ho gambou a hi sodoh ding ti hi pan alah jing u ahi ti jong hi koiman kimamo lou ahin. Hijongle tuletua COCOMI hon tunia lamjotna ho ahin neina chungchang ho hi neocha hin sei u hitin, Arambai ho ahin, Leepun hon jong atosot tho ahi. Hijongle CSO amin se dinga, amin po dinga hi COCOMI ho hi hita chu alamkaisah uva tunia hi kiphinna anei u ahin, COCOMI in ana seina a chu ahile hiche hi date 6 ni chan geiya ti chu August, lha masa chu ahitan, tua hi September ahitan, lha masa nisim 6 ni a chu sepai ho hin ahithei ahile a check post ho ahilou ahile lamlen a, thihbang akoi ho hi ladoh dinga hi, tepna anei u ahin, ahinla hiche August date 6 nia ana nei uva chu amaho hin August date 30 chan gei hi nisim 30 a hi alahdoh tei diuva hi tepna anei u ahin, ahinla hichea ahin lahdoh lou phat uva chu, last date dinga hi, tulha ahin tep kit u ahin. Hiche, 30 nia hi, August 30 nia hi alahdoh lou uva ahile chun tuni date 6 nia hi kiphinna kinei ding, lamlen nasatah a jotna kinei ding, mipi atam thei pena kijotna, hun ama lahdoh ding tia hi thuphon ana nei ti chu mi jouse het dinga hi, hitia hi official tah a chu publish abol u ahin. Hijongle amaho jong social lamkai khat ahi ban uva, hiche CSO lamkai khat kiti bana jong chu angol ahipouvin, milham maimai a, hitia chu lungmo gelgel a kiphinna hi amo nei u ahipon, hichea hi mi jousen, COCOMI hon tu chunga kiphinna ahin nei u le alamlen jotna ho hi, hiche army ho, tinna ho ahilouleh army post ho lahdohna dinga hi kiphinna anei u hinte tia hi, mi jousen hitia chu igel u ahin, ahinla amaho hin alungguh thim tah uva atup mu le adoi pen u chu ahile, tuletua Churachandpur le, tile Lamka le Bishnupur kijot tona hi hahsa ahitan, amipi ho hi nungchen lutsah ding atiuva hijongle ngam kit lou ahin, acheng ding ho jong cheng ngam lou, ahilou vaile amaho hatna a jong koilut thei ahilou jeh a chu hichea hi amaho hin mipi mosah theina ding ahilou vaile, hichea hi army ho amo theina ding te hi ahol u ahin, hichea hi hin mo koi jeng u hen lang hile chun ichan ham khat na oimona amaho chunga chu thei ahin, hijeh a chu hiche apeldoh theina diuva chu tu chunga kiphinna ahi nei uva, amahon jong ahetsau ahin, koima hitia chu akimoh nu ahile pot lou diu ahi ti hi ahet nu ahin, masanga, kum masa lai lang peh a, hiche Kangla a army ana um ho anodoh uva, tua amaho state force ho akoina tobang policy a hi tu chunga hi ahin bol kit nu ahin, hiche army ho jong hi lamlen a army ding ho jong hi kimoh nu hen lang hile, apot lou diu ahi, ahilou vaile hitia hi kangkang a kisei hen lang le koima pot lou ding ahi ti hi ahet jeh uva hi tu chunga hi neokhat mi ahung kisukha a, mi ahung kitoh kha a, ahilou vaile min ichan ham khat na boina ahin toh teng le hiche ho pansatna jal a chu lahdoh thei ahi ti lang joh ahi, amahon plan abol u ahin, plan hoitah a nei a ahin bol u ahin, da um e katina khat chu tu chunga hi, iga vet nai le chun mipi atam thei pen ahung kikhom uva, lamlen ahin jot uva, army ho toh, state force ho toh, center force panga hitia chu, ana kinotona tampi ho jong chu imu diu ahin, nupi Meira Paibi ti ho loi toh akikah lah lah a, Arambai Tenggol ho jong ajauve tia thal apohna ho jong hoitah tah a hichea jong hi kimu ahin. Hiche langa hi, center force hon atin u ahin. Ahinla alangkhat langa hi, Meira Paibi ho hin alamkai uva akah lah a hi Arambai ho hin hitia hi guhthim a hoilai a hi chance kala thei dem tia hi pan alah jing u ahi ti jong hi mu ahin. Hitia hi mi tampi kitoh kha theina ding ahilou vaile hiche, army hon ichan ham khat na khut ahin lhah teng ule hiche, amaho mosahna thei ahilou le hiche ho a kona pansah a nung le gangtah a lahdoh theina ding lampi hi agot u ahin, tu chunga jong hi hiche tobang ma a chu amaho plan hi a success thim a hi mu ahin, hijongle ichan gei ahin lhut kit diu ham vang chu akihe nai pon, tu le tu a hi ivet nai le chun mi 30 tobang ahilou le mi 20 tobang hi kitong kha dinga hi ginchat ahin, hijongle amahon media ho a report abol kit nauva hi ahile mi 75 lang hi hospital a admit ahitai ti ahi media jat chom chom a athethang kit uvin, mi 75 lang ahung kitoh kha a, bomb hal in ase ahilou le thalchang in akha ti ho hi, ipi ipi ham amaho hi drama athip dan ho ahilou le acting athip dan ho hi ihet soh kei u ahi. Hiche ho mangcha a hi media jat chom chom a ahin thethang uva ahile chun hiche sepai ho hin tu chunga mi khenkhat hin, eiho a dinga sepai ho apang uvin, sepai hon hoitah a ting jou uve tia jong hi ikipah mai thei u ahin. Hinge ating uvin a, ating uvin hijongle mi tampi kitong kha ahi, tua hi amaho hin media a hi report abol uvin, neocha kitong kha ho ahilou le, kitong kha lou po ho jong hi, akitong kha ahilou le, athi apot in hiche lai kitong kha in aboi in, anasa in ti ho hi, nasatah a report abol bol lai tah u ahin, hiche ho hi ahin ha bol kit teng ule sepai ho mona ding hi ahin hol diu, hichea kona sepai ho lahdoh theina ding lampi hi ahin got kit diu ahin, hiche tohgon nei a hi tu chunga COCOMI ho hin pan ahin lah uva, hitia chu kiphinna ho hi ahin nei u ahin, itiham khat a a plan u hi ahung lolhin uva ahile chun sepai ho lahdohna thei lampi hi amaho dinga tua hi abaisa tobang ahi kit tai ti hi ahin, hiche chu aphatlouna tah khat ahin. army ho jong hin ahithei chan a hi, nan tho ding, imacha kap lou ding ti hi agot u ahin, ahinla kasei ma banga chu hiche tobanga Arambai Tenggol ho, Meitei Leepun hon nasatah a ahin tosot jeh uva chu ichan ham khat na hi amaho hin alungtup ho hi amolso got u ahi ti hi jong hi mu ahin, hiche amahon ahin tosot jeh uva chu mipi ho jong hin alou thei louva ahin bol phat uva sepai hon atin lel ding phat uva chu hiche tobanga tear gas kapna ho jong hi ana nei u ahin, ahinla tu le tu a iga het thei diuva kasei nom pen chu ahile, COCOMI ho hin tu chunga hi COCOMI mina hi kimoh phina ahiloule lamlen kimoh jotna, sepai ho post hi moh lahdoh ding tia hi kijotna anei u ahipoi. Tu chunga hi neokhat beh mipin thoh hahsa thoh jongle nungteng le anodoh theina ding lampi joh hi ngaito a kiphinna hi ahin nei u ahi ti chu eiho ihet themna diuva neocha ihin sei u ahin, tu le tu a hi Meitei ho hi agamsung u avet uva, ahilouva ahile eihon separate administration ihin nei uva, agam u ihin suhkeh peh diu hi avet uva ahile apohnat lheh jeng u ahin, ajeh chu amaho gam hi neocha hin eiho jou tengle amahon ana sei jing u, Arambai Tenggol hon social media jat chom chom a post ana bol ho, "We'll finish Kuki first, after that Naga," tia asei u jong hi abol thotho diu ahin, tua hi Naga ho, Manipur Tangkhul ho ahilouva ahile Manipur a Naga a kikhailha ho sese hin tu le tu a hi neutral kahiuve, ahiloule, keiho kajao pouve tia hi itobanga pang u jongle, eiho toh ihung kichai teng ule amaho chunga hi hung chu thotho ding ahin, hijeh a chu hiche agam u hi avet uva ahile apohnat u ahitan, agam u aneo toh, aneh kham lou toh, mi atam toh ahile amaho hi boi mama jeng u ahijeh a hi ichan ham khat na hi apohnat u ahin, hiche alampi hi amaho jong hin ichan ham khat na hi angaito uve ti ahin, hijongle tua hi aphat ichan ham khat kikhel a, eihon jong i movement u hi ichan ham khat na masonna inei uva, ilamkai hovin jong, neocha cha houlimna ahin neinauva jong hi thengtah a hin sei ngam hih jongleu, amahon ana seina houva kona jong chu ihet them diu katahsan in, igenthei nau jong hung sot talou ding ahi tia seithei uva ahile chun separate administration imuna diu hi hung nai ahitai, hung sot talou ding ahi ti hi, iga het themna diuva ihin sei u ahin, chule hiche ichen khompiu, Meitei Naga ho, Manipur Naga ho ti taute, Tangkhul ho ahin, hiche Naga noiya kikhailha ho sese jong hin tua hi idinmun u hi avet uva ahile amahon jong aginchat phat uva hi, hiche tobanga hi Kukiten, achoma gam ahin nei diu ahitai tia hi, nasatah a amaho jong hin kichatna anei u ahitan, hijeh a chu, hiche Kangpokpi lang side, Kanggui side langa jong hi Naga ho hin kagam u natongkha uve, hiche lai keiho gam ahi, hiche lang natoh khah lou diu ahi tia jong hi neocha cha boina ho jong aume ti ho jong chu jan hi, thusoh ho chu veleu chun namu diu ahin. Hiche tobanga hi amaho jong hin, injo khat le Kukite hin hiche lai chan hin hop henlang, gam hin nei u henlang, administration choma hung kipo leu, ima kilo thei lou ding ahitai ti hi ahet phat uva, tu le tu a hi Tangkhul ho jong hin ichan ham khat agam ho hi venbit theina ding lampi ahilouva ahile refugee nasan geiya jong hi agam sunga galjam Kuki chate hi umsah louna dinga jong hi nasatah a pan alauve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu ikichih thei u angaiyin, tu le tu a vang hi i focus ding pen u chu Meitei ho ahi ti hi ga het themna diuva ihin sei u ahin, adang ho toh ichan ham khat a kiboi jongle hiche ho chu ikihetmosah diu, agangthei pen a administration imu theina diu joh hi, hoitah a hiche focus ibol diu ahi ti chu iga het themna diuva ihin sei u ahin. Aban le kipah umtah khat ahilou ahile, masonna lentah khat inei uve ti, kaga seina chu ahile, hichea Mizoram a tunia eiho nam lamkai ho ahilou ahile, Kuki sunga leader MLA ho hihen ahilouleh leader jat chom chom ho, ilamkai jat chom chom ho jong hi Mizoram CM pa toh kimuto a hita chu, conference hall a hi toukhom uva, gam chungchang ho jong hi houlimna ana nei uve ti ahin, ahinla tuchan geiya hi, hiche conference a, hiche kihouna a hi, itobang thu ana sei uva, itobang thulhuhna, chet anei uva, ipi point pen ana sei u ham ti vang hi, media a jong hoitah a phondohna hi um behseh nailou ahin, hijeh a chu tuletua Meitei ho jong hi, alunggimna pen u le, tuletua amaho aboina pen u jong hiche meeting a hi ipi asei u ham ti hi amaho jong aboi lheh uve ti ahin, ajeh chu hichea hi eiho Kuki MLA 10 ho jong, ko ti ding ahitan, ko ho se hi jaova, aban le nam lamkai jat chom chom ho jong gajaova, hita chu kimutona organization jat chom chom a leader ho jong hung uva kimutona ana nei uva, hichea kihoulhahna khat ana nei u ahijeh a chu Kuki lamkai lentah tah hon tunia Mizoram CM pa lamkaina in kihouna anei uve ti hi amin meimei a jong hi alim ho, social media jat chom chom a jong chu ahung kipost in ahile, amaho jong hin tuletua hiche meeting a hi ipi sei uvam ahilou ahile, hichea hi itobang thulhuhna anei uvam ti hi hetnomna ichan ham khat na hi anei u ahin, hijongle koiman hichea kihouna ho hi, Meitei ho het dinga hi phondohna ana neilou jeh uvin tuletua amahon jong alunggil pen u le, ahetnom pen u chu hichea Kuki leader ho hin ipi asei u ham, Mizoram CM pa lamkaina a kihouna hi itobang thulhuhna anei uva ahilouleh itobang tohgon ahin nei diu ham ti hi tuletua hi aboina pen u ahi ti jong chu gahet themna diuva kahin sei ahin, masanga video kana semna hoa jong chu kana ha sei tan, igalmi khat chu jou inge iti ahile chun, itobang tohgon anei ham, itobanga chalona anei ham, itobang kigotna anei ham ti ihet louva ahile chun, hichea hi, igal lelna pen khat ahin, mi khat chu jou inge iti ahile adindan, achahdan, ahatna, ahatlouna, a point ho hi ijakai ihetna ahile chun kijou thei ahin, ahinla a point ho ihin hetlou tengle hin ajo ji um ji lou ahi ti tobanga chu tu chunga jong hi hichea kihouna a hi Meitei ho hin ahenom lheh jeng uvin, itobang thulhuhna anei uvam ti ho jong hi ahenom uvin, ahinla a point ima tuchan geiya hi amahon jong ahedoh pouve ti hi, iga het themna diuva ihin sei u ahin, hiche kihouna chungchang hi achaina dingin neocha gasei be leu hen, hiche tobang hi Mizoram keuseh a nei ding ahipon, eiho gamsung Churachandpur ham, Kangpokpi lang ham, ahilouva ahile, kahin sei kit in, hiche Lamka lang ham, ahilouva ahile Kanggui ham, hiche lang mun khat na hi center khat ikisem uva. Hiche tobang Kuki Inpi ti tobang type ahilouva ahile, eiho jong separate administration thum ihina ban uva hi Parliament type ma hi mun khat a kihoukhom jeng lang hiche tobanga hi nam lamkai leader jat chom chom, organization jat chom chom a kona leader ho hita hi table a kitoukhom hen lang, kihoukhom hen lang hile chun hiche hi eiho dinga jong ichan ham khat na masonna khat hiding ahin, tuletua jong, Manipur gamsunga kiboina a hi mi tampin aha sei pen chu ahile, Meitei hihen ahilouva ahile Kuki ho hijongle table khat na hung toukhom uva houlim ahin bol teng ule chamna hung um thei ding ahi ti hi mi jousen ahet u ahin, hiche tobanga chu eiho sunga jong hi phung le chang ahilouleh thil jat chom chom a iboi jing sang uva hi, hichea hi kihung toukhom hen lang, akoi nam, akoi phung um talouva, ibon chang keiva hiche tobanga hi itiham khat a panlahna ding ahilouva ahile, thil khat gontoh ding aumte ti tengle, hiche tobanga hi table a kitoukhom henlang lamkai mipi jao tahih jongle, alamkai se beh hi, hiche tobanga hi toukhom henlang, pan kila ji henlang, kihoulhahna khat hi um ji henlang, hiche tobanga chu mipi ho toh kikitosot henlang hile chun, ichan ham khat a hi imachal diu ahi. Tu chunga hiche tobang meeting aum hi Pu Zoramthanga chunga jong kipah thu isei u ahin, aman hiche tobanga inam chon ding dan ahilouleh lamkai ho um ding dan, toukhom ding dan ho ihin lamkaina hi amasapen ahin, hiche tobanga lampi ihin kohmu ta ahile chun, akit tengle mi gam dang danga gache a gakimuto sanga jong hi, ei gam sunga jong hiche tobang hall khat hi kisem a, aphat chenga boi cheng jongle, ahilouva ahile kihou ding cheng jongle, hiche hall a chu kimuto jinga, hiche hall a kona chu decision la a mipi ho hi imapui diu ahi ti chu neokhat lamkai ho henga jong iga tep nom u ahin, hiche tobanga hoitah a itoukhom uva decision ila uva, mipi ihin lamkai teng uleh, ijakai, ithilbol, inatoh ho jouse hi bailam tah a ilolhin jing diu ahi ti chu neocha tunia Kuki Channel mangcha a, aphatna le asetna ahilouva ahile, Meitei hon tu chunga kiphinna anei uva hi itobang tup le doi anei u ham. Hiche tu chunga Meitei ho kijotna army hon ana tindoh u hi eiho dinga pha ham phalou ham ahilouva ahile, amaho hi alosam mong mong u ham. Tu chunga hiche Lamka ahung lut gotna uva ahung lut theilou ho hi amaho losapna hitam ti ho jong hi mi tampin iboi diu katahsan in, hijeh a chu iboi louna diuva le ihetthemna diuva tuni Kuki Channel mangcha ihung kelchet theinau hichan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.